Сиэн Чолбодук Үрүҥ көмүс хотоҕой Быйыл даҕаны, былырыын даҕаны буолбатах, быдан былыргы дьылларга кубалар үгүс буолан үөрдээн көтөллөрө үһү. Ити үһүйээни бу күн иккиэйэҕин көтөн иһэр кубалар билбэттэрэ буолуо, эбэтэр хайа эрэ биһиги дьоннор билбэт, билэ илик ньымабытынан үгүс дьыл хонук курдук курдат өтө сэрэйэн билэллэрэ дуу. Чахчыта билэн эрдэхтэрэ буолуо ээ. Оттон бу икки куба, саргылаах сандал бэйэлээх саас барахсаны кытта тэҥҥэ, саха дойдутун үрдүнэн тус хотуну туһаайан, үрдүк мэҥэ халлаан үөһээ тоһуутунан көтөн иһэллэр. Кинилэр бүгүн ханна даҕаны саарыы, саантыы соруммакка көттөр көтөн иһэллэр. Һубу сотору аҕай унаар киэҥ сыһыылардаах, улуу күөл эбэлэрдээх улахантан улахан дойду сир кэлиэхтээҕин билэллэр. Тойоно бастаан көй салгыны көҥү тыыран көтөн күпсүйэр, хотуна мааныттан мааны, маҥантан маҥан дабыдаллаах талыыта далбар куо, кини кэнниттэн одун халлаан ньуурунан уйдара дайар. Тойонун үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕойун тыаһын үөрэ астына истиһэр. Кини кэнниттэн көтөр кини баарына сиргэ да түһэр, халлааҥҥа да күөрэйэр чэпчэки, эрэбил, хайа да өттүгүттэн туох да куттал суоһаабат. Кини дабыдаллаах талыыта далбар куо, бэйэтин көтөрдүү өйүнэн өйдүүр, билэр, хаһан эрэ кини ийэтэ дуу, ийэтин өбүгэлэрэ дуу маннык күн иккиэйэҕин ыраах айаҥҥа көппөттөрө үһү. Кинилэр аҕыйаҕа сэттиэ буолан, ол аата көтөрдүү ахсаанынан биир бастаан иһэр соҕотох ханыы, онтон эмиэ ханыы уонна ханыы буолан түмсэн, ол аата үөрдээн көтөллөрө үһү. Ити киниэхэ үһүйээн эрэ. Һубу сотору үрдүк халлаантан нэлэһийэ түһүөхтээх улуу дойду сири бу күн иккиэйэх куба билэр, өтө сэрэйэн билэн, хайаан да түһэн тохтоон, сынньанан ааһар санаалаах. Кинилэр өбүгэлэрэ былыр-былыргаттан бу манна аһаас, хоту, күһүн соҕуруу көтөр уһун айаннарын суолугар анаан-минээн аараан тохтоон ааһаллара үһү. Бу эмиэ кинилэргэ үһүйээн. Оттон бэйэлэрэ Бу дабыдаллаах талыыта Далбар Куо уонна кини доҕоро Үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕой. Бу улуу дойдуга сиргэ урхасса да түһүтэлээн ааспыттаахтар. Аан бастаан бу билиҥҥи Далбар Куо биир сайыннааҕар, ол аата оҕо сааһын бастакы сайына, бүтэн, күһүнүн саҕана ийэлээх аҕатын уонна бииргэ төрөөбүттэрин кытта бу дойдуга түһэн ааспыттара. Олус бэркэ сынньанан, хонон турбуттара. Оччолорго бу Далбар Куону киһилии тылынан чулуу кыыс Турталдьыйа Куо диэххэ сөп эбитэ буолуо. Оттон бу үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕой, хотуна Далбар Куо билиэҕиттэн өрүү маннык толуукан бэйэлээҕэ, туохтан да толлубат чулуу дьулурҕа көрүҥнээҕэ. Кини бэйэтэ даҕаны кырачаан, кыаммат, мөлтөх аккыр оҥоҕо эбитин өйдөөбөт, билиммэт. Кини өрүү дьулусхан көтүүлээх, күүстээх, хотоҕойдоох, үтүөттэн үтүө, сырдыктан сырдык санаалаах буолуохтааҕын эрэ билэрэ. Оннук иитиллэр эбит оҕолорун үтүө көтөрдөр, иитэллэр эбит. Сотору кынаттарын анныгар аҥаат-муҥаат аарыма сыһыы, ол ортотугар улуу эбэ күөл нэлэһийэ түстэ, иһирэх, ичигэс илгэ быйаҥ тыына ил гынна. Тохтоон түһэн ааһыҥ диэн ыҥырардыы аламаҕайдык алаарыйан көһүннэ. Улуу күөл уоскулаҥ сөрүүнүнэн сылайбыт айан көтөрдөрүн угуйа ыҥыра сытта. Хотуна далбар куота холкутук эйэргии соҕус аллараа диэки куоҕас гынан ылаат, бэрт нарыннык «Кыых!» диэн саҥа таһаарда. Онуоха тойоно үрүҥ көмүс хотоҕой дьулурҕатык уҕарытынна, аргыый тайааран ылла уонна намтыырга барда. Төһө да эрэннэр күөлү эргиччи көрүөлээтэ, ама бу үтүгэ үтүөкэннээх айыы дойдутугар айыы дьонуттан атын абааһы саҥнаах эҥин баар буолар үһү диэххэ айылаах. Үрүҥ көмүс хотоҕой хотунунаан далбар куолуун бу аньыы дьай сыстыбатах айыы дойдутун үрдүнэн күнү батыһа эргийэ аргыый тайааран намтаан бардылар, куолуларынан биирдэ эргийдилэр, оттон улам намтаан бу уоскулаҥ сөрүүнүгэр угуйар улуу эбэ күөлү хабайар хаба ортотугар түһэрдии туһаайан биир кыра эргиири оҥороот, атахтарын саратан уу кырсынан дайбахтаат, күөннэринэн чуумпуран дылгырбыт уу ньуурун талаанырда тыыран сэргэстэһэ түстүлэр. Хотуна Далбар Куо хонойорун ууратан куоҕаччы тутунна, доҕорун тумсун тумсунан даҕайан ылла уонна нусхайа түһээт нарыннык кылыһахтыы соҕус «Кыых!» Кыых! диэн саҥа таһаарда. Онуоха тойоно үрүҥ көмүс хотоҕой эмиэ налыйда эрээри син биир сэргэхтик туттан эргим-ургум көрүтэлии олордо. Ол курдук иккиэн налыйан, чочумча сэргэстэһэ устумахтаатылар. Онтон устунан улам эрдийэн Эбэ күөл харба оттоох хомотун туһулаан аа-дьуо уһуннулар. Ол эрээри тиэтэйбэттэр. Манна хонон, сарсыарда бу дойду күнэ барбах нуктуу түһэн уһуктуута эмиэ күөх куйаардарыгар күөрэйэн тахсан тус хоту түһэ туруохтаахтар. Киэҥ нэлэмэн эбэ күөл хоту хордоҕойугар дэриэбинэ дьиэлэрэ ыраах кыдыгыраан көстөллөр. Кубалар көтөн ааспыт куораттарынааҕар, үтүмэн үгүс дэриэбинэлэринээҕэр лаппа кыра уонна чуумпу быһыылаах. Хам-хаадьаа мантан төһө эмэ ыраах улахан дэриэбинэ диэки суолунан массыыналар кэлэллэр-бараллар. Оннооҕор буолуоҕу көрөн кэлбит кубаларга бу диэн уу-чуумпу долгураҥ буоллаҕа дии. Кубалар баччааҥҥа диэри маннык уу долгураҥар, уоскулаҥ чуумпу дойдуга түһэ иликтэрэ. Бу түүн дьэ нус-хас дуоһуйа сынньанан көрүөхтэрэ. Мантан кинилэр төрөөбүт төрүт сирдэрэ, өлгөм быйаҥнаах сөрүүн салгыннаах көмүс ньээкэ уйалара олус ырааҕа суох. Аара аны биирдэ түһэн, хонон баран тиийиэхтээхтэр. Онон дойдулара чугаһаан, санаалара көнньүөрэ манньыйан, бу үрүлүйэр үрүҥ түүнү хайаан да муҥутуур дьоллоохтук аһарыахтаахтар. Ол баҕа сэрэбил. Хотуна дабыдаллаах талыыта далбар куо холкутуйда, доҕорун тула устумахтыыр, оттоох хомо диэки дьулуруччу устан кылбаарар. Тойоно үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕой ыйаахтатан син биир сэрэнэрин тохтоппот, тохтоон олорбохтуу түһэр, хомоҕо тахса охсор санаата суох. Ону баара далбар куо тулуйбат, эйэргии атаахтаан моонньун токуруппахтыыр, куоҕал-иэҕэл хамсаммахтыыр, тумсун ууга уган ылбахтыыр уонна кыратык саҥа таһааран кыйаарар кылыһахтаан «кыых» диэн ылар. Онуоха уһугар тиийэн тойоно үрүҥ көмүс хотоҕой эмиэ тулуйбат «кыых» дии түһээт, сорунуулаахтык хомо диэки дьоһуннук хоноччу туттан устан туналыйар. Хомоҕо тиийэн хотуна эмиэ тойонун тумсун тумсунан даҕайан ылла. Кинини истэн хомоҕо түргэнник устан тахсыбыттарыттан үөрэн, махтанар быһыыта буоллаҕа. Далбар Куо тумсун ууга угуталаан, төбөтүнэн илгистэн кэбиһэ-кэбиһэ аһаан киирэн барда, тойоно аһаабакка харабыллаан хонойон олордо. Эмискэ кур өлөҥ быыһынан туох эрэ хараарыс гынна, онтон киһи сирэйэ кытарыс гына түстэ. Ити киһи. Кинилэр киһини билэллэр, киниттэн эрэ дьиксинэллэр, киниттэн эрэ киэр тутталлар бу аан дойдуга. Кини билигин туох эрэ мас курдук хараны кинилэр диэки туһаайыа уонна этиҥнээҕэр күүскэ дэлби барар тыас иһиллиэ. Кинилэр итинник кустар, хаастар эрэйдээхтэр элбэхтик суулларалларын кубалар билэллэр. Үрүҥ көмүс хотоҕой ыксаабыт саҥата кыланардыы кыых диирин кытта иккиэн эмискэ хомо кырсынан дайан эрдэхтэринэ тыас дэлби барда, этэҥҥэ ааста, тойоно бу сырыыга хотунун далбар куотун иннигэр уктан абаккаран кыых диэн кылана түһээт күүскэ сапсынан өрө көтөн эрдэҕинэ эмиэ тыас дэлби барда. Тыас кэлэн кини хотоҕойугар саалларга дылы гынна. Аҥар кыната салгыҥҥа уйдарара мөлтөөтө. Онуоха куба Эбии күүскэ сапсынан эрдэҕинэ хотоҕойун куорсуннара аллараа саккырастылар. Үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕой тойон куба эбэ күөл ортотун диэкинэн мөлтөөтөр улам мөлтөөн, онтон эмискэ хаҥас кыната салгыны сатаан харбаамына таҥнары холоруктаан иһэн син өрүһүнэн ууга олоро биэрдэ. Барыта бары бүтүн курдук. Аны биирдэ күүскэ сапсынан көрдө, суох, өрө көтөн тахсар кыах аны бүппүт. Оттон доҕоро, хаарыаннаах доҕоро дабыдаллаах талыыта далбар куоханнаный, тоҕо уруккутун курдук сэргэстэһэ түспэтэ, тумсугар тумсун даҕайбата. Мөлтөөн түһэн иһэн көрдөҕүнэ доҕоро хайы-сах үөһэ көтөргө дылы этэ. Бүтүн эрэ буоллун. Кин эрэ бүтүн буоллун. Оттон тойон куба тулуйуо хайдах эмэ гынан. Эмиэ дайан көрдө. Суох, сатаммат эбит. Тохтоон өйү-төйү булунуохха, доҕоро ханнатын быһаарыахха. Алларааттан үрүҥ көмүс хотоҕой көрдөҕүнэ доҕоро хаарыан бэйэлээх баар эрэ доҕоро дабыдаллаах талыыта далбар куо хотуна одун халлаан тоһуутугар тиийэн кини үрдүнэн холобурдаах эргийэ көтө сылдьар эбит. Тойон куба барахсан аны үрдүк күөх халлааҥҥа күөрэйэ көтөн тахсара уурайбытын өйдөөтө. Ол эрээри тиһэх төгүл төбөтүн өндөтөн үөһээнэн эргийэн эрэр доҕорун көрдө. Доҕоро эргийэ көтө түһээт, улам үөһээ күөрэйэн, онтон киирэн эрэр күн сарыалын үрдүнэн кылбааран, тус хоту туһулаан көттөр көтө турда, сүттэ, көстүбэт буолла. Үтүө көтөр үрүҥ көмүс хотоҕой чороҥ соҕотоҕун тус хоту көтө турбут доҕоро барахсаны бу алдьархай ааҥнаабыт аан дойдутун муҥура суох куйаарыгар тулаайах хаалбыт уруккута чулуу кыыс Турталдьыйа Куо сэгэрин билиҥҥитэ дабыдаллаах талыыта Далбар Куо хотунун аһына санаан харааһынна, абаккатыгар аны биирдэ сапсынан көрөөт, налыс гына түстэ уонна ис-иһиттэн эҥсиилээхтик иһин түгэҕиттэн таһааран «Кыых!» диэн кыланна. Үтүө көтө ити үлүгэрдээх кыланыытын тулалыыр эйгэ бүтүннүүтэ иһиттэ. Хордоҕой дьоно бука бары дьиэлэриттэн тахсан кытылга киирдилэр, аймана сылдьар тыыраахылар ньим баран илин хомоҕо түһэн олордулар, кустар өлөҥҥө кирийдилэр, бэл соболор мундулар сэмсээбэт буоллулар. Ойуур хонуу көтөрдөрө кыыллары иһийдилэр, били кур өлөҥ Быыһынан кытарыс гына түспүт саалаах киһи сыһыа саһыаҕынан саһан атах балай барда, бэл саатын аҥхайга бырахта. Ытык көтөрдөр, көтөрдөр кинилэр эбэ күөллэригэр түспүттэрин көрөн эгди буолбут хордоҕой ыаллара уокка ас кээһэн алгыах буолтара ханна баарый? Ити үлүгэр буолла дии. Хайыахтарай, кытылга киирэн бүтэйдии харааста соҥуоран турдулар. Өөр таала да үөрэн турдулар, хайыыр да кыахтара суоҕун билэн аа-дьуо дьиэлэригэр укусакы тарҕастылар. Үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕойун куорсунун тоҕо ыттарбыт, суос-соҕотох хаалбыт тойон куба Улуу Эбэ күөл ортотугар тула эргийэ хонно. Ытык көтөр куба, доҕоро өллөҕүнэ үөһэттэн үлтү түһэн өлөрө үһү диэн былыр дуу, быйыл дуу үтүө үгэс баарын туһунан дьон кэпсиир этэ. Ол эмиэ көннөрү үһүйээн эрэ эбитэ дуу? Дабыдаллаах талыыта Далбар Куо Хотун куба ол түүн доҕоругар төннөн кэлбэтэҕэ. Оттон өлбүтү кытта өлөллүбэт диэн өс хоһооно дьоҥҥо эрэ сыһыаннаах. Сарсынын күнүгэр, күнүһүгэр дэриэбинэ диэкиттэн тыылаах дьон киирбиттэрэ. Субу чугаһаан кэлбиттэригэр куба дьалты устан биэрэн испитэ, дайан да аны туһа суоҕа. Үөс өттүн күөйэ көтөн тыылаахтар кубаны улам тыаҕа үтэйэн таһааран испиттэрэ. Онтон ыксаан куба кытылга тахсан Ойуур диэки иҥнэл-таҥнал түһэн куоппута. Тыыларын өлөҥҥө тардаат дьон сүүрэн тахсыбыттара уонна туох эрэ дьиктинэн ытыалаан сурдурҕаппытынан барбыттара. Этиҥнээҕэр эрчимнээхтик дэлби барар тыас суоҕа эрээри, куба көхсүн тугунан эрэ тобулута түһэрэллэрэ олус ыарыылааҕа. Ол арагаайканан сэбилэммит оҕолор этилэр. Куба ону сэрэйэн билбитэ, бу чахчы булчут киһилэр бэйэлэрэ буолбатах, кинилэр оҕолоро эбиттэр. Маннык бултуурга үөрэтэллэр эбит киһилэр оҕолорун диэх курдук санаа куба өйүгэр охсуллан ааспыта. Матаһыыкыллаах дьон кэлбиттэригэр оҕолор үрүө-тараа ыһырыстылар, куба эрэйдээх күүһэ төрүт эстэн, мас төрдүгэр һытынан кэбиспитэ. Матаһыыкылтан икки киһи түспүтэ. Кинилэр кубаҕа сүүрэн кэлбиттэрэ да түүрэ тутан ылан ханна эрэ илдьэ барбыттара. Куба эрэйэн билбитэ. Биирдэрэ сымнаҕастык саҥа таһаарар, кинини имэрийэр, көхсүн бааһын сөрүүн тыынынан үрэр. Куба хайда эрэ аһынар санаа баарын билбитэ. Ол эрээри бу киһилэртэн ыарахан тыын биллэрэ кинини дьиксиннэрэр. Ол дьикти ыһыт дуу, амтан дуу баарын атыҥырыыра. Куба сыты амтаны кыайан араарбата, арай били тобулута тоҥсуйар курдук оҕолортон быыһаммыта эрэ кинини уоскутара. Дэриэбинэҕэ дьоҥҥо аҕалааттарын кытта, куба элбэх киһи мустубутун тула көрүтэлии олорон били алдьархай тахсарыгар кур өлөҥ быыһынан кытарыс гына түспүт сирэйи билбитэ. Дьиҥэр, киһилэр, дьоннор сирэйдэрэ барыта киниэхэ төһө да биир курдук көһүнэр, ол алдьархайы таһаарбыт киһи сирэйин кини бэйэтин кубалыы дьоҕурунан тута билбитэ уонна моонньун уһатан тоҥсуйуох курдук туттан иһэн, ол киһиэхэ үйэ-саас умнубаттык өһүрэн куһаҕаннык санаан, бэйэтин кумуччу туттан тобулу көрөн, сиргэ лигиччи олорунан кэбиспитэ. Куба ол курдук өһүрбүт санаатын сатаан өһүлбэккэ өр эрэйдэммитэ. Киһи биэрэр аһын ылбата, хоргуйан өлөргө булгуччу быһаарыммыт курдуга. Өр аһаабатаҕа, өлөрө кэлбитэ. Ол курдук куба көтөр дьоҥҥо бүтэйдии өһүрэ сырыттаҕына, биир сарсыарда дьиэлээх эмээхсин кырдьан чарчыйбыт ытыһыгар туох эрэ дьикти аһы ууран баран киниэхэ тумсугар аҕалан үҥүлүттэ. Бу эмээхсинтэн туох эрэ ыраас салгын кэлэрэ уонна кини били кур өлөҥ быыһыттан кытарыс гыммыт сирэйдээх киһиттэн атынын арааран биллэ. Куба дьахталлары итинник бүтэйдии эрэйэн билэрэ. Куба олус иҥсэтэ көптө, тулуйбата, эмээхсин ытыһыттан аһы лап гыннаран ылан ыйыстан кэбистэ. Биирдэ ылла, онтон хаста да ылла, устунан аһаан барбытын бэйэтэ да билбэтэ. Ол курдук аһыы үөрэннэ. Били алдьархайы таһаарбыт киһи биллибэт буолла. Дьон бары кини курдук буолбатаҕын куба билэрэ эбии чиҥээтэ. Арай ол киһини санаатаҕына эрэ аһаабат, онтон атыныгар аһыыр. Онон сотору адьас дьиэтийдэ. Били сымнаҕас илиилээх, аһынардыы саҥалаах эдэр дьахтар киһи кинини олус харайар. Куба хаһааҥҥыта эрэ ыраах итии дойдуга билбит аһынан аһатар. Ити кини Проса диэн ааттанар араҕас куруппаны урут билэр аһа эбит. Сотору куба кинини билэ эмээхсин Кубачик диэн ыҥырара биллэ ыҥырарын биллэ. Хааман хоноһуйан кэлэр буолла, бааһа осто, тубуста, туналыйа тубуста, таһырдьа уйалаатылар. Билигин киниэхэ өстөөҕө ыт чугаһаабат. Тимир килиэккэҕэ киирбэт, ол эрээри ыт муҥнаах киниэхэ улахан өстөөх буолбатах. Бастаан аҕаллахтарын утаа ыт ырдьыгыныы-ырдьыгыныы чугаһаан кэлбитин куба үчүгэй аҕайдык сүүскэ тоҥсуйан лоҥ гыннарбыта. Анарааҥҥыта уонна чугаһаабатаҕа. Ыт даҕаны бары атын адьырҕалар даҕаны этиҥнээҕэр эрчимнээхтик дэлби барар тыастааҕынан тыастааҕынан туһаайбаттар, ону куба билэр. Кинилэртэн куттаммат, дьалты соҕус туттар арай оттон киһи Дьиҥнээх өстөөх кини баар. Куба да, атын көтөрдөр, кыыллар бары даҕаны киһини сирэйиттэн, хайаларыттан да атын түүтэ суох сирэйиттэн билэллэр. Киһи төһө да үөмэн, саһан, ат дуу, ыт дуу курдук түөрт атах буолан киирдин, сирэйин көрдөллөр эрэ кинини билэллэр. Кинилэргэ киһи сирэйдээх буолан киһи. Уруккута үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕой диэххэ айылаах тулуукан тойон куба билиҥҥитэ кубачык дэнэр дьиэ көтөрө киһилэри чугастан көрөн элбэҕи билэн саараан бэркиһээн сылдьар. Киһи барыта биир буолбатах эбит. Бу биллэҕинэ кини ынырык өстөөҕө били алдьархай тахсар кэмигэр кур өлөҥ быыһынан кытарыс гына түспүт сирэйдээх киһи буолар эбит. Кини соҕотох эбитэ дуу, атын эмиэ итинник киһилэр бааллара дуу. Куба арай маны быһааран билбэт. Урут киһиттэн эбэтэр бары түүтэ суох сыгынньах сирэйдээхтэртэн барыларыттан дьиксинэр, бэл куттанар этэ. Оттон билигин ити кинини көрөр-харайар сымнаҕас илиилээх, эйэҕэс саҥалаах дьахталлар, ити Кубачик диэн ыҥыран ытыһыттан аһатар эмээхсин уонна күннэтэ кини уйатын тула мустан аһата сатаан айманар оҕолор кимнээх, туохтар диэн буолалларый? Эмиэ киһилэр буолбат дуо? Үчүгэй киһилэр эмиэ бааллар эбит буолбаат? Үгүстэр дуо кинилэр? Күһүн буолан эрэрэ билиннэ, тус хотуттан сөрүүн тыал биллэр буолла, кубачык түһүүр дуу, илэ дуу ыккардынан онно баар доҕотторун, дабыдаллаах талыыта далбар куотун көрөрө үксээтэ. Онно көрдөҕүнэ кубалар элбээбиттэр, улааппыт оҕолор бэлиэр дайар, сорохторо көтөр буолбуттар. Соҕуруу ичигэс салгын илгийэр сирин диэки көтөн иһэн, манна Эбэ күөлүгэр түһэн Ааһыахтара дуо, булгуччу муҥ саатар кини көрөрүгэр үөһээнэн көтөн ааһыахтара. Оттон Далбар Куо оҕолорунаан күнү батыһа бу күөлү кыйаар үрдүгүнэн эргийэ көтүөҕэ. Кинини көрдүөхтэрэ. Оттон бу хааччахтан хайдах тахсарый оччоҕо? Кубачык хааччаҕын иһигэр тула мөҕүстэ үөһээ күөрэйэн тахсыахтыы кынатынан сапсынан көрдө, кыната кыаҕырбыт, үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕойун куорсуна үүммүт, өрө күөрэйэн тахсар кыах баар буолбут. Ону бу хааччах. Эмиэ уруккутун курдук ис-иһиттэн эҥсэн-абаран саҥаран сүрдээх улаханнык «Кыых!» диэн кыланна. Дьиэттэн дьоннор таҕыстылар. Тоҕо эрэ күһүҥҥү торҕо күөх сөрүүн халлааны одуулууллар. Быһыыта кубачык доҕотторо төннөн иһэллэрин көрдө. Ыҥыран ити саҥа таһаардаҕа дии санаабыттар. Кубачык ону сэрэйбитэ эбитэ дуу, эмиэ туох баар күүһүнэн «Кыых!» диэтэ уонна кынатынан сапсыммахтаата. Онно көрдөхтөрүнэ куба үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕойун куорсуна үүнэн, ситэн килэбэчийэ кэчигирээн көстөллөр эбит. Дьоннор кубачык доҕотторо хотуна оҕолорунаан кэлэн иһэр сибикилэрин биллэҕэ диэн быһаччы быһаардылар, хааччах аанын астылар да, кубачыгы таһааран күөх кырыска олордон кэбистилэр. Эмээхсин кырдьан чарчыйбыт ытыһыттан тиһэх төгүл минньигэс аһын ылан ыйыстан кэбистэ, Эдэр дьахтар киһи тугу эрэ сымнаҕастык саҥарар кубачыгы көхсүн, төбөтүн имэрийэр. Кубачык олорбохтуу түһэн баран бу сырыыга кылыһахтыы соҕус тардан ис-иһиттэн өрө көтөҕүллэн иэйиилээхтик «кыых» диэн саҥа таһаарда, улам-улам үрдээтэр үрдээн дайда. Онтон күөлгэ тиийэн түстэ, аргыый устан кылбааран долгуҥҥа бигэнэ олордо. Кытылга дьон үксэ оҕолор мустан эрэллэриттэн дьиксинэн үөскэ устан туналыйда. Күөх дьирим долгуннаах күһүҥҥү эбэ күөл бүтүннүү тупса түһэргэ, киэркэйэргэ дылы буолла. Бүгүн бу хордоҕой аннынааҕы киэҥ нэлэмэн күөл кубалаах күөл буола кубулуйда. Күһүҥҥү ыраас күөх халлаан күлүгүн түһэрэн ортотугар туналыйар кубатын бигээн күөгэлдьийэ долгуйа сытта. Харсыныгар өйүүнүгэр эмиэ аны киһиттэн уруккуттун курдук олус куттаммат буолбут кубачык кылыһахтаан «кыых!» диэн саҥа таһаара-таһаара хордоҕой анныгар хаста да устан кэлитэлии сырытта, бэл тыылаах дьоҥҥо чугаһыыр буолбута. Үһүс күнү үүнэр түүнүгэр балаҕан ыйын эргэтинээҕи халлаан эмискэ ыксары тоҥордо. Эбэ күөл кытылыттан ыраахха диэри мууһунан көрбүт, ортотугар эрэ хараарар ыраас уу баарыгар соҕотох куба туналыйан олороро көстөр. Ол күн Хордоҕой ыаллара кубачыгы бүтэһигин көрбүттэрэ. Киэһэтигэр аал уокка ас кээһэн алҕаан, биир киһини абааһы өйүн баайын улуу ытык көтөрү ыттарбытын баалаабатын туһугар үрдүк айыылартан ааттаһан-көрдөһөн утуйбуттара. Сарсыарда турбуттара эбэ күөллэрин ортотугар хараарар ыраас уутугар куба туналыйан олороро көстүбэт этэ. Соҕуруу дойдутугар соҕотоҕун көтө турбута дуу, эбэтэр доҕотторо, хотуна оҕолорунуун кэлэн илдьэ барбыттара дуу биллибэт. Эбэтэр киһиэхэ убаммыт кубачык эрэйдээҕи Кэбис, аньыыны санаамыаҕыҥ. Кубачык дьылҕатын биһиги билбэппит. Билэбит арай үрүлүйэр үрүҥ көмүс хотоҕой диэххэ айылаах үтүө көтөр куба, кубачык бу хордоҕой ыалыгар сайылаабытын туһунан номох кэпсээн хаалбытын уонна ол кэрэ номох хаһан да умнуллуо суоҕун.